Ullaakkut qulingiluat qaangilaaraa. Piareersarujortugut aamma. Kollegiani qattaami kaffisunnialaarpoq. Ullumikkulli ulloq pisarnermit persuarsiorfiunerussaaq. Karla Berthelsen angutaataalu Masana Dorph soraarummeerlutik allagartartaartussanngorput. Karla ippassaq isumaginninnermut siunnersortinngornissaminut misilitsinnini kingulleq angusiffigaa bachelorinngussutigalugu. Kalaatsuulissorniarigaana Karla. Ullumikkut ulloq pingaartoq assuarfiussammat atisat ulluinnarsiutit Skavimmiitiinnarallassapput piareersarneqalerpormi. Kalaallisuut peqqissaarullugit piareersarneqarput. Assuutissat piareermata allagartartaarnissaq pissangammernanngitsuunngilaq. Nuanneq. Nalunagu tullissaa sunaanersoq. Masanap ilaqutai aamma Ilulissaniit Nuummut tikissimasut persuarsioqataasussaapput. Masanap inooqatigiinnik ilisimatusarnini aasarli naammassivaa. Ullumikkullu allagartartaarnermini soorunami aamma assuassaaq. Piareeraqaanga. Assuutit atineqareermata Ilimmarfimmut aallaannaqaat. Aappariit Ilimmarfimmi ilinniarnerminni unammilligassarpassuit aqqusaarsimavaat. Ullumikkulli oqilisimaarnerup pianik illarasaarput. Nalunaaqutaq qulinnguinnallarmat allagartartaarfissanngorpoq. Masana. Sulinissarput, takutitsinissarput suliffeqarfinni inuiaqatigiinnullu utertitsinissarput aallartippoq. Ilinniarsimanerup uppernarsarneqarsinnaalernera aappariit tulluusimaarutigaat. Siornali bachelorinngornikuugaluarlunga massakkut kiisami allagartaq tunniutsillugu, soorlu aatsaat iluamik taava bachelorivittoq misiginarpoq nuanneqaaq. Atuaqatigiissallu ataatsimoortarnerput kantinami klassilokalini oqallinnerput illaqattaarnerput. Nuannaaqaanga pilluaqaangalu tulluusimaaqaangalu. Aqquit maannaanngilaq pikkunartortaqarpoq kisianni ilinniarfioqaaq.